5 pensi arjupo. Kopi apotsi chepan chephung nangkok? Chi, aphrangsi Chorolo labangso alamthe nangkarju pon nangkok. Kardom aphrangsi, kadokave aphanta. Chepan kachephung nangkok ke lake lata isi Karbi apindeng lo, itum la Iseleng, Choihongthor, Poho, chephungdet pen lata itum chephan pon nangkokpo isi angthek si Karbi apindeng lo lata. Neli kachini abang le kaprek, ta nangli kethan le kaprek lo, kachoklo. Nangli nangthan tha. Karbi Youth Festival ke komat atumsi kapatirpi pon? Non, non. Non ta lo, aphrang ta lo, komat kai ta lo, komat atumsi patirpi pon lo Karbi Youth Festival? Lake Karbi Cultural Society atum. Karbi Cultural Society atum kalang lo. Tangte non 2025 and 28 apharman non het jong conference do-et lo. Hadak komat aphansi kangvai pon lo, maiphu lapen konchun ta than thekji lo. Choro. Non het jong kangvai pon Karbi Cultural Society amaiphu lake Humsing Bey akehai, lapen kongchunbang lake Sunil Tokbi akehai. La nangli kachi-un ke kopi api? Pesarpi. Pesarpi ke pinso atumsi chi-un chot nangji ma, arloso atumsi chi-un chot nangji ma? Hak thekji ma? Chihek hak thekji ma laso alam? Kopi pon? Pesarpi lake keplak lo gitu, pesarpi ke lake arloso atum aphan pu. Pi apot lo ante, pini ave nangli la nangchi-un ke? Neli kematha la, non neli kachiphung labangso Poho, la neli kulat alongsi kenam, amatsi neli laso ateng chingbar pon-detpo pusi neli labangso pi sami chi-un-det. Chalo, neli lo. Choro pilo.